Wetin happen? Na she come meet you, abi na you call am? Wetin happen? I no call am. Na she come meet me. Now you want two people, you want two at the same time, abi na one? Make we look for you. Which one go give? I don't want them to go to get a quarrel between the two of them. I love the two. You Love which two? Fight because of Baba. Don't fight because of Baba, please. Wait, please. Na, wait. Start each other. Hold on now. Shebi na your woman. Abeg, abeg, abeg. If I call the police, are you mad? Welcome to Splendor's Diary. This girl wey I give one man for blind date come carry me, tell me say the girl wey I carry together with am that day don snatch him man. Na where we dey go now be that. How dare you? How dare you? Think you are mad. You are crazy. What happened? Stupid girl. What happened? Are you papa? Ah. Papa. Yes. Yes. Papa me. After you don shout say you like, eh? Baba, why? Why you doing this thing? Why you doing this to me? I'm very sorry, you know. Why? What have I done to you? She come and meet me at bar. You say you no like old man. You say you no like, you don't like any old man. How dare you? That's why she come and meet me in the bar, you know. I don't even expect that she can come and meet me in the bar. If she come and meet her, why do you have to accept her? See, are you forgetting the disgrace? Are you forgetting the disgrace? Me, I shut up your own mouth. Hey, come on. Stop that one. Daddy, don't put your mouth. Stop that one. Don't put your mouth. Don't put your mouth. How dare you? Why should I put my mouth? How dare you? Come on. Leave her now. Baba. Leave her. Baba, don't see my vex. You don't see my anger. Abeg, abeg, abeg. But don't see my anger. So don't start because I dey angry for am. Una no fight o. How dare you? Wait, wait, wait. Why? Wait, wait. Are you forgetting? Hey, come on. What is wrong? You are mad. I love two of you. Hey, I love two of you. Come on, come on. Don't worry, don't worry. Don't worry. Don't worry. I will. Come on. No fight, no fight. I will settle two of you. Don't worry, don't worry. Don't worry, I got the money. Okay. Just look at. Hey, come on, it's okay. Just look at. It's okay. I will take care of you. Before we continue, I need to explain to you guys. See, I bin don carry two of them come blind date. Wey be say the papa choose just this other girl wey get big boobs. He no choose the other one. So now we come dey find out say this one now come dey follow the papa dey mingle. I no know as he take go jam am or go carry number call am, come dey even follow am wrapper. So na wetin the other one come call me say make I come see o. Person wey I give am for blind date, the other girl wey he reject don follow back go carry am. Oya, you guys should watch the old video and see, so that if you understand what's up. I love this fine girl, you know. I make she no worry. I have money and I have land. I have everything. She show me love, and I myself will show her love. Love. Well, well. Forget about performing. I perform well, well. You know, Kokoroko Baba, I start. See, make we comot for here, go settle am. We settle the matter. Make we settle am. No, no different. Abeg, camera come. Wow. I wan come dey. Papa, you disappoint me o, I swear. Don't worry, don't worry. You really disappoint me. I don't disappoint you. How will you choose me over her? She was the one that come and meet me in the back, you know. Stop telling me that. Stop telling me that. Okay, okay. How will you be saying that she was the one that came to meet you? Okay, no wahala. That is not right. Ah, after all those stupid talks, after all the whole thing that she said about you, you still accept her back. What kind of trash is that? Yeah, make we dey here. Yeah. Papa, please go. We don't allow you. Come ask, come for Invite you. No. Baba, abeg, I wan ask you. Wetin carry us come here be say she tell me say make I use mic. She tell me say that day wey I do that blind date. Say after that time, she come notice say this lady wey follow am that time come dey see you. Wetin happen? Na she come meet you, abi na you call am? Wetin happen? I no call am. Na she come meet me. Wetin I talk? Wetin I talk? I know say everything wey I dey wear, everything wey I dey carry, e dey vex you. That's why I say make you too, make you come mingle. No, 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 no. You are choosing Papa Yeah. over me. Yeah. Do you mean You know why? Papa? Do you know why? Because he has what they call money. Wow, wow. Yeah. That's good. And he's That's good. mature enough to know what girls want. How much is both of you together? I think I can afford that. Wait, wait, babe. Give her mine. Wait, wait, wait. What if, Sorry. Okay, sorry. What if you and Papa come dey do that back style? Papa, you wey you dey wait make Papa help you put something inside. You no know say Papa don fall. No. You don go since. Impossibility can never impossible. I still dey perform well. Papa, I dey kokoroko. Papa, me already I dey kokoroko. No sign you give to me that I will not take. I will perform well. Are you not even scared? I'm not scared. I'm sure you are the one that will be putting it in yourself. As in, I'll be the one to put it in. Before you put it in, No, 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 don't get me wrong. I don't want a guy. I don't want a guy that doesn't know how to spend, doesn't have money. You understand? We have to look good, like to look good. You are looking good before I met you now. What is sex, sex, sex all the time? There's nothing about that. All So what's money, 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 money every time? Money, money. Wow. Okay, guys, so hope say una understand everything wey dey go on for the background. Now, I carry young boy come. I carry old man come. Now dem no talk say dem no like the young boy wey I carry come. Say na the papa, na papa matter na dey consider based on papa say e get land different places. Make we continue to watch them. Thank you. I can never, never go for Papa. Ah, that is your own choice, bro. That is your own choice. Oh. I'm advising you as a lady, like me. Why would you be going for someone who is already like? Don't you advise me? I don't see am. So wetin happen? Wetin really happen? Why you come dey follow Baba? No be today dem dey collect person man. Say me I talk say I no like Papa, no mean say me I no go fit chop Papa money. Papa, you no dey like am. Shebi you talk say she dey choke you with her boobs. Shebi you talk say she dey choke you with her boobs, abi? Shebi you say you like my own moderate. I like your moderate too. Papa. Two of you, I love you. Papa. Yeah, I know. Papa, you talk say me I dey choke you. You tell am say me I dey choke you. Wetin happen, oga? Wetin happen? Now you want two people, you want two at the same time. Abi na one, make we look for you. Which one go? Which one go? I don't want them to go to get a quarrel between the two of them. I love the two. You Love which two? Papa, wetin you dey talk now? So you wan make me and this I don't want you to fight. Me and this guy. No, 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 no. Wait, no, relax now. Who's your fucking stupid guy? Who's your guy? Eh? See, guy. Me you dey follow talk. So me and you no be the same, no be the same level. Me and you no be the same level at all. See, Muna, if you like, shout. If you like, vex. Thank you. Papa no want you. Go sit down. I'm not like you. Hey, don't fight, oh. I don't want you people to fight. Wait, don't fight, please, please. Wait, wait, don't fight because of Baba. Don't fight because of Baba, please. Wait, please. Wait. Hold on now. Shebi na your woman. Abeg, abeg, abeg. If I don't call the police, are you mad? Wait, wait, take it easy. Take it easy. Take it easy. Wait, take it easy. Leave me alone. Relax, relax, relax first. Relax. Hey, come on. Relax first now. Calm down. Don't try that. Out with your sense. You know what? Don't get any stupid sense. Oya, wait, oya, wait. If na cool down, I will take care of two of you. Relax. See, hear wetin you know? Fight. I hear wetin you talk very well. If na cool down, I will take care of two of you. He's even a good guy. See, wait now. You said that you can't even date a old man. So you even though you want to, even the old man wants to give you doggy, you can't stay. He's taking care of me. Are you not seeing it? I know you're jealous. I know you're not seeing it. Kill, bro. Fuck you, ass. See, let me tell you. Let me tell you. Trash. Look at him. Don't you ever in your life to me. In your life, fuck you. Two of you should not fight, oh. You don't worry. Two of you should not fight. Hey, I cannot call am. Papa. This is what you want. I should be fighting a girl because of you. Eh? Don't worry, don't worry. This is what you want, Papa, because of you are choking me. Hey, it's okay, it's okay, it's okay. You are choking me. I can take care of two of you. You know, don't worry, I will take care of two of you. You are choking him. Wait, Baba dey talk say he wan take care of una. I wan take care of both of us because I'm not gonna share you with anybody, not even this trash. You have to do that. Hey, hey, don't fight, oh, don't fight, oh, hey. Abeg, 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 abeg. Oh, wait now, wait now. At this point sef, I don really tire. Why you go dey fight nonsense fight on top old man? I go leave them make dem fight, just make their mind dey. Abeg, no, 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 I go leave una, una fight o. No fight o. Hey, Oya na. Oya na. Ah, wetin happen? Because of Papa. Because of Papa. Abeg, abeg, abeg. Take it easy. Hey, small, small. Take it easy. Wait. Wait, wait. It's okay. It's okay. You don do. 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 Relax, relax. Eh? No, no, no. Hey, you don't get sense. Ah, see the way you dey. Wait, wait, wait. Hey, it's okay, it's okay, it's okay. Relax, relax. Because of Papa, because of Papa, take it easy, take it easy. Two of you, take it easy. Come, come, come. Two of you two, take it easy. It's okay. Because it's okay like that. Papa, hold on, hold on, hold on well, hold on well. Papa. Shebi na you be, na your woman, hold on well. You go suppose fit hold am. Abeg, abeg, eh, abeg. Wait, wait, relax. Don't worry, don't worry. Don't worry. If you accept to take care of two of you, I will do that. Which one be take care of two of you? Which two? Don't worry. Eh, it's okay. Calm down, calm down, calm down. Okay, you no accept. You no wan make una share am at all. Calm down. Papa, don't worry. Yeah, no wahala. Don't worry. Okay? Don't worry. Okay. So na wetin you want be this. Na wetin you want be this. You go still get. You go still get. You go still get wetin you dey look for. Papa, Papa. You know see, I carry them comot from your compound side. No come here, come do am. Settle am. Make e no be like say make nobody come dey ask wetin happen or your people come dey come out. Abeg, na why I no wan make dem fight you, make people no still come out. Okay. You get, abeg. So I want you to settle them well. You get? You want which person you want? Okay. You know say the first time I shoot this one. Yeah. But now this one came to meet me at back, and I told her that I love her. Okay. If two of them can accept that they should do love with me, It can never happen. Ah. This I cannot I will spend money for two of you people now. I got the money. If you even want to share, if you even want us to share together, it's not with this one. Okay. It's not with this one. Because this one, me, I get house in Lagos. I get many house in Lagos. So I will put you in one house and this one in one. See my mouth. See what's in my mouth. Easy, easy. See what's in my mouth. Easy, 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 easy. Sorry, sorry. Easy, sorry, just carry on. Sorry. Just go on. Sorry. Try it again. If I don't beat that your stupid face, sorry, just come. Abeg, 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 never born you well. Abeg. They never born you well. Abeg, He's holding you. Abeg, abeg. You are so lucky that he's holding you. Calm down, calm down, don't worry. Now I dey calm down, I dey beg you like this. Please. Papa, see my mouth. See follow. See my mouth. Don't worry. You dey see my mouth swell up. I will carry you to hospital. My mouth swell up like this. It's swell up. Don't worry. See my mouth. It's okay. Yeah, you ask about it. Don't worry. It's okay. Hold on well now. Hold on well. Hold on well. Abeg, abeg, abeg. You want to have what I have, abi? You want to have the house I have? You want to have the car I have, abi? Is that what you want? That useless car. Is that what you want? Papa, you are buying my car for me already. Ah, don't worry now. My car is already coming. Better than that your bastard shit you're carrying up and down. It's okay, it's coming. Better. I'm going to collect it back from you. And if you two of you accept, I will send two of you to abroad to go and spend like 2 weeks. Abeg, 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 Tell this guy. Calm down, calm down. In fact, tell us to leave here. Calm down, calm down. Tell us to leave here. We have dinner to go to. Tell us to leave. Night don come, abeg, Baba. Get the ball. You say na she now you want. Yeah. Na she you want. Yeah. Make I carry this one dey go. Abeg, let me carry am dey go. I no want wahala here. I no want wahala here. Talk am the way you talk am again. Let me carry the girl go. Dey go. You no dey hear? Papa no need you. Don't worry, don't worry, don't worry. Later, we're gonna see you later. Papa no need you. Dey go. Carry your things dey go. Oya, see wait. I dey go. You understand? Don't worry, don't worry. Alpha, we go go now. We go go now. Papa no say no want. Hey, hey, this. No slap. Dey go. It's okay, it's okay. Odu, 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 Odu. Papa is enjoying me. Hey. Papa is enjoying me. Papa, eh? Hey. Come here again. Dey go. Papa, come here again. Hey. Don't worry, oya, come on. Wetin dey find? Wetin dey find? No, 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 no. Wetin dey find? No be wear my hair. No go, no go. No get as sack. Leave am. Eh, guys, na don see am. Go do something. She is okay. Single. Papa don carry that girl too. No go first. No go.